Pemerintah melalui Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 11 Tahun 2022 menetapkan harga eceran tertinggi minyak lamak curah sebesar Rp14.000 saliternya. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin pun akan menggelar operasi minyak lamak curah untuk mensosialisasikan peraturan tersebut di kantor Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara pada hari Kamis 14 April 2022. Pemerintah melalui Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 11 Tahun 2022 menetapkan harga eceran tertinggi minyak lamak curah sebesar Rp14.000 saliternya. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin akan menggelar operasi minyak lamak curah untuk mensosialisasikan peraturan tersebut di kantor Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara pada hari Kamis, 14 April 2022. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin, Ihram Mubtesar, wayah ditakuni Prima TV, usai memantau kegiatan pasar murah di kantor Kelurahan Sungai Miai, Banjarmasin Utara, baisukan Rabu 13 April 2022. Menurut Ihram Mubtesar, agar pelaksanaan operasi minyak lamak curah nantinya tepat sasaran wan kada menimbulkan kerumunan, maka Dinas Perdagangan wan Perindustrian akan melakukan pengaturan, yaitu dengan menggunakan kupon yang dibagikan oleh kelurahan kepada warga. Selain itu, dalam operasi minyak lamak curah tersebut, bubuhan pembeli nang sudah mendapatkan kupon diharuskan membawa tank isi 5 liter dari rumah, lantaran takaran minyak lamak curah langsung dilakukan di tempat oleh petugas. Penyedia atau D3 itu harus menakar literannya langsung di lokasi, makanya kita tidak bisa terlalu banyak. Berbeda dengan minyak goreng kemasan yang pada saat kita melaksanakan operasi pasar tinggal serahkan saja dengan pembeli karena tidak perlu ditakar dan sebagainya. Untuk harga sendiri, operasi pasar minyak goreng curah itu Rp14.000 per liter sesuai dengan Permendag. Untuk harga eceran tertingginya Rp14.000. Itu khusus di kawasan Sungai Andai aja kah? Sementara yang pertama kali di Sungai Andai, mudah-mudahan nanti bisa berlanjut dengan kesepakatan antara kita, Dinas Perdagangan, dengan distributor. Itu bebas kah, Pak? Maksudnya, pakai kupon kah atau gimana? Sementara kita atur karena memang cukup sulit ya. Kita juga masih menjaga agar tidak terjadi kerumunan. Jadi kita atur dengan lurah dan dewan kelurahan serta RT setempat. Kemungkinan akan diatur dengan kupon. Jadi tidak dibuka secara luas ya, secara umum tidak. Ihram Mubtesar berharap warga bisa mematuhi aturan yang telah ditentukan supaya memberikan keamanan wan kenyamanan gasan sabarataan urang.